Lamka sung light nini nithum ahung lou chu pona nom e. Chapa, amaho bouvin abol thei ham ta. Eiho volunteer hon jong phailang line ho ahin bol diu, amahon jong light angol diu ti chu ilungchang a hin ahung um tan. Ei bouvin kingol ding ham, amahon jong ngol in tin light del uvin um tahtau ti ahin. Pathen vangboh ichan nau, Lamka khomite, Meitei ten inoise kei u jongle Pathen in eidinpi uvin ti chu ivaicha pouve kati nom ahi. Chapa, solar plate ei jong chu aneilou pen akihi vanga chu hung kithang tom tan. Ei chu mei bei hin akihi thei pon mihem hi. Achu solar plate khat beh ngaito hite ti kei jong kajinu toh kakihou lhon chu Kimi toh. Kache lhon le kichai jeng ahi, bazar a solar kijoh ho chu. Tahbeh bah a eimi volunteer hon jong hin kapse jongleu chun Meitei ho bou vangse ding ahin, eiho vang chu kiboi lou hel ding ti chu ivangpha uvin. Eiho chu charging bolna ding, solar kichoh jou lou tom hon jong, akichoh jou lou beh hon jong, hapta khat sunga chu houin a kaikhomna um tei ahin na. Eiho houin a chu Pathen jal a Pathen vailou ahin. Houbung in generator len tahtah kinei ahin. Kiphamat thotho. Charging kibol ding, kiboi lou ding, amaho joh boi ding ti chu kahet chu. Ihetsa u ahi na. Hichun kei chun bon in thapeh sot uva semdoh jou lou uva ahi jongle akhoh poi. Amaho a jong hung kapse uvin tin, iboncha kei uvin Manipur gamsung jong chu jing cheh ding um tahtah iti, Kuki len bou chu jing ding ham ti chu lungput chu mi tampin inei u ta chu. Ahin, nini nithum tiu te, light imu lou chu. Henge solar in jong charging ikibol uvin. Ahiloule battery jat chom chom generator in jong charging ikibol nauvin. Hijongle vah apoimo dan hi Lamka khopi ten neokhat igeldoh diu katahsan in. Kei jong hi kamit ana lhasam in. Kamit lhahsamna a kon jong hin, muchet lou akhoh dan ho jong hi neokhat kahen. Kahinkho hi kagel lai le Pathen in eihil jin. Muchet lou akhoh dan tahsa a jong imit athim a, imuchet lou le akhoh dan a konin lhagao dinmun hi ichan geiya boi ham. Ilhagao jong kho amu lou ahile ichan geiya boi ham. Ti chu lhagao khomu iti le penthahna ahung lut le in na. Mihem khat in penthahna neilou chu ichan geiya poimo ham ti ho hi. Kei le kei, khomu lou, khomu chen louva kana um lai chun kana kihil in. Kei le kei hiti chun lunggil tah in kana gel in kana ngaito in. Tu chungin jong light ahung mit in ahile. Ipi ham, vah apoimo dan thu ahin Bible kaven, kei le kei kakitilkhouvin, Pathen a taona toh thun. Hichea hin, nangho chan na dinga phachom hih jongle, kei jong kaphatchompi mama khat ahin. Hichun, lhasam lheh jongleng, hiche YouTube channel ahin, hiche kaphatchompi na thu hi neokhat kaseidoh nomin. Hichu midang pastor ho, ahiloule evangelist ho banga, hitia mi tilkhou thei jong chu kahipon hijongle, hiche ka YouTube channel hi kachaten jong khonung le ahin vet ding tia kaseiji bangin, apao kin katona a kona, kahinkhon atona a kona, kahetdoh le kajildoh ho hi, hiche YouTube channel ahin kakoi nom jin, hijeh chun kahin bol ahin, ana ngai mapo hitin, angai nom in jong ingai diu, angai nom lou in jong akhoh pon na. Hichun kin tunia kahoulim nom hi vah kiti hi. Hiche chungchang ahin, neocha khat kahoulim nom ahin. Bible chang hi thum tobang hi hin simin kating, chua kon hin kaphatchom dan. Masanga kho kana mu lou a kona kaphatchom dan. Tu chunga light ahung mit a vah imu lou a kona kaphatchom dan ti ho. Kaphatchomna neo khamkham hi kahin sei ding ahin. Ahin, Matthew bung 6 chang 22 sunga hin, mihem tahsa meivah ti khat hi akimun. Chea chun mit hi tahsa meivah ahin, namit chim le natahsa pumpi vahsoh ding ahi. Chang 23 na a chun, namit aphat lou vang le natahsa pumpi thim jeng ding ahi. Hijeh chun nasunga vah thim tale iti khoh ding hitam, ti hi na. Hiche hi Bible chang ahin kan simdoh nomin, nasunga vah chu thim tale, iti khoh ding hitam, atin. Luke bung 11 chang 35 na a chun, nasunga um vah chu thim am vephan, ati kit in. Sopite ho, muchet lou kiti hi, hiche hi step ma ikum jongle, aha, aha. Lam ijot jongle, aha, aha, jo khat le hoilai chu kipal ding ham ti chu ahi, hia chu kivetchetna genthei tah a, mi toh ibah louna chu um ta chu imuchet lou jeh a chu. Mi amuchen ho chun, jang keke a, jungjal a, lungngam tah a, na, lungsei lou hel a hi lam ajot hi chu. Hiche lam ajot chu, ama boi lou hi chu, amu jeh a chu. Ei khomuchen lou a kiboi dan chu, phatah a ikeng imit kitho ta chu. Ikeng a hi, ikeng hi kigol masa a, step hoilai chu nem lha ham, hoilai chu sang ham ti chu kidotna ban kiche. Hia chu mi toh ibah louna chu um hi chu. Hichun tahsa lama muchen lou kiti chu, mi toh kibang lou na, mi toh akibah lou jeh a chu. Min avetna jong chu mi toh ibah louna chan aum pa chu. Jeh a chu mi toh kibah lou phatna chu ining kital in na. Ning kitalna a kona chu kamit operation hung kibol a. Chu kan muchetna chu tua hi kache jongle kaboi talou chu. Min avet jongle, khu amu nai ti chu ihet thei chu. Hichun namit phat lou vang le natahsa pumpi thim jing ding ahi. Hijeh chun, nasunga vah thim tale, iti khoh ding hitam ati pa hi. Lhagao a muchen lou na. Mu chu mu dan a um ti chu a Christian chu hithou. A Christian chu hithou. Kei jong chun kho chu mulou pumpang chu kihilou, neokhat chu kamu thou. A Christian jong chu hithou. Ahivanga pengthahna neilou. Kei jong chun kamu thou, ahivanga muchen lou. Pathen cha chu hi a, ahivanga pengthahna neilou, tia tekah thei a chu. Hiche hinkho kana man lai chun, kagenthei lheh in ahi. Nangho vetna jong chu kei ki gospel sah kei ing kating. Kei chu baptize kabol ahitan, Christian sunga peng kahi ti jongleng, kadoina, kachena lampi chu nanghon namu chu, hiche pengthahna neipoi ti chu nahet thei u. Ajeh chu kalam jot dan chu dih theilou hi chu. Christian hinkho lam jot toh kilou talou chu, ajeh chu kamuchet lou jeh a. Hichun isunga vah thim tale iti khoh ding hitam ati pa hi. Min avetna jong pengthahna imu jou lou guh kiu hilouva, ei jong agana kigenthei na. Hia chu Matthew bung 6 chang 22 sung chun, mit chu tahsa pumpi meivah ahi. Imit achem ahile chun itahsa pumpi vah ahin, chule imit aphat lou teng vang chule itahsa pumpi jong chu thim jing jing hi chu. Hia chu, hiche tahsa a akhoh banga chu lhagao a jong khoh ahi ti hi iseidoh nom u ahi. Eihon tahsa lam jengse igel khoh uvin, kho imu lou jongle ikijen in, mit anet jongle ikijen in, ilhagao hinkho, ilhagao dinmun hi ichan gei ham ti ihetdoh lou jeh u hin, Pakai Jesu Christa leiset a alen lai hin, tahsa thua konin lhagao thua hin alut leilei in. Ahi chu eiho hi ihinnau hi changlhah kiva hing ihilou jeh uvin, Pathen thua hing dinga Pathen in idei u ahi jeh chun, tahsa meimei igel diu ahipon, lhagao langa toh ivetbeh diu ahi ti hi chomcha hiche Matthew bung 6 chang 22 sung chu kahin simdoh ahin. Abana hin Bible chang jong ana sim nalai u hite, kasopite ho, ana ngah nalai uvin lang. Chua chun John bung 8 chang 12 na hi hin simdoh kit ing kating. John bung 8 chang 12 na chun, Jesun ajah uva asei kit in, keima vannoi salvah kahin, kanungjuia chun muthima lam ajot lou ding, hinna khovah anei ding ahi, ati. Bible theng isim u, Pathen in avelin eiho a dingin phatthei ibohpeh kit u hen lang. Jesu Christan ipi ti akitekah ham aman, keima vannoi salvah kahi, kanungjuia chun muthima lam ajot lou ding, hinna khovah anei ding ahi, ati, ati nai. Hiche Bible chang isim u hi, ngaito kit u hitin, abana khat sim be kit ing kating, houlimna chomcha kahin nei nalai ding ahin, alungkei a ve dingin Pakai minin kahin teme. Alungkei a ngai dingin, tingin a. John bung 12 chang 45 na, chia chaina hi ditan, ngah lel hih un lang na. Keima eimu a chun eihin solpa jong amu ahi. Keima khovah kahin, eitahsan a chun, eitahsan a chu muthima aumden louna dinga vannoiya hung kahi. Pathen thu theng isim u, Pathen in avelin eiho jouse a dingin phatthei ibohpeh kit u hen lang. John Gospel hin Pakai Jesu hi vah toh atekah in na. vah toh atekahna ahin, John bung 1 chang 5 na jong chun, vah chun muthim ahin sal tan, muthim in ana hepha poi, ati chu, ana het jou poi, ana he jou poi, muthim in ana he jou poi. Vah chun la, hiche muthim chu ahin sal ahitai, ati chu. Itahsa u hiche leiset hi, eiho lungngaito ahi jia, mihem lungngaito hi ahi ji tengle, vah umlou tabanga, na. Ti chu tu chunga Lamka a light hung lou a chu, ahah dan ihe ve kati banga chu. Mihem hin, tahsa ngaiya jong hi leiset a hi vah aumlou teng chule, akisuhna ding tamtah um ahi chu. Akisuhna ding na. Ajeh chu Jesun kei einei a chu, muthima lam ajot lou ding ahi, ati chu. Keima eitahsan a, keima eimu a chu, Pa amu ahitai, chule muthima lam ajot lou ding ahi, ati ahi chu. Hihin, tahsa a muchetna umlou teng chule lampi jong chu hoilang kajot ham ti kihe theilou. Na, hitabanga chu lhagao a jong chu hiche vah tah kiseipa Jesu Christa chu inei lou ahile, ilam jotna chu in, vangam lampi, tonsot a hinnopna lampi, Jesu Christa toh kimutona ding lampi kajot ahi iti jing laiya jong chu, ajeh chu vah aumlou jeh a chu ijotna chu achom beh ana hithei ahi chu. Na, ilhun teng chule kilungdong mai thei chu kati, kei chun la, Moreh lang jona che kahi kiti, ti tabanga chu kilungdong di chu. Hiti gol hin kasopite ho, Jesu Christan keima vah kahi ati banga chu, ama inei lou le chun, ilhagao hinkho jong chun hoilang ajot ham ti chu kihe theilou ahi. Leiset a hin kisuhna ding tamtah aum in ahi. Ijeh inem, gari a jong, car a jong kisuh thei ahi. Ngaichatna jal a jong chu, ilhagao hinkho chu a chu kisu thei ahi, kisudong thei ahi. Ahiloule, kong bul a jong chu kipal a, kisep lhu a, kithi thei ahi. Vah aumlou teng chule. Vah aumlou teng chule, ichan geiya boi ham ti chu, seisei ngailouva ihet u ahi. Komtong a jong kakilhalut thei, umchan dan chu. Nia chu vah chu poimo ahi, mihem khat chun khothim noiya, muthim noiya chu lam ajot ding tengle vah khat poimo ahi tabanga chu vannoi leiset hi, Pathen loupina chang lal a, chonsetna ana lhah phatna chu, hiche leiset hi muthim gam toh tekah ahitan, hiche muthim gam a um hon, vah loupi tah amu theina diuva chu Jesu Christa chu Pathen in achapa chang khat chu ahin sol a, lam hil ding na, eijo man keima lampi kahi, ati chu. Keiya kona chelou chu koima Pa koma lhung poi. Hitabang ho asei jing ahi laiya chu, ama inei u apoimo e. Ama inei u apoimo e. Ajeh chu ama vah ahi. Ama tah in asei chu keima vannoi vah kahi. Vannoi salvah kahi. Keima eitahsan a chun muthima lam ajot lou ding ahi ati ahi. Tun Jesu Christa katahsan in, nasopipa uvin Jesu Christa chu huhhingpu le lengpan kakisan tan ahile. Tunia hi sei dinga chu keima chihna a, keima hetna a, hitia hi lam jot kahipon. Kasunga um a Jesu Christa vah kitipa chu huhhingpu le lengpa kakisan a. Ajeh a isim masat uvin nasunga um vah chu thim am vepha nati banga chu kakivet na ahile kei hi muthima lam jot kana hita chu. Na, kei muthima lam jot kana hita chu. Ajeh chu Luke bung 11 chang 35 na chun, nasunga um vah chu thim am vepha nati ahi. Kahung pengthah dol jong kana sut tan. Kachanu long chunga chu kasunga um hi kavet na ahile vah lou chu. Kalam jot chu keima lungngaito ana hi a, keima lungdei banga, keima lungchanga hinkho kana man ahi jeh a chu, kasunga um a vah chu vepha natia kavet na chu. Vah chu vah kamu jou lou phat na. Hiche Jesu Christa chu huhhingpu le lengpa kakisan phat na chu tunia hi kachena ding kahet thei a, kalhunna ding kahet thei chu. Hinna lekhabu a kamin achong tai kati a, Zion khopi kala choi, kalhunna ding kahet chu, kalam jot jong hi kahet chu. Hiche chu keima kichihsahna a kasei in la hih un lang. Jesu Christa kona kalah tunia, hiche vah in ipuina dol chu tunia nangho koma kasei e. Tunin mi tamtah in Christian hinkho aman jing laiyin, akisuhna hi ivet na ahile, ama chun vah aneipoi, Jesu Christa asunga aumpoi ti ihet theina chu, Christian hina sasa ju adon a. Abang kom chu Christian hina sasa kua neh a, ahivanga hallelujah sap kom. Chirup acheh ma jong hallelujah sap kom. Khaini jong aneh, sikha jong alo kit, Christian hi kit. Amaho chun achenau lampi chu amuchen pouve. Asung uva chun vah a lam hil diu. Keima eitahsan a chun muthima lam ajot lou ding ahi ti pa, Bible a isimdoh pau. Vannoi a hung kahi, ipi jeh a hung kahim? Keima khovah kahin, eitahsan chu muthima aumden louna dinga vannoi a hung kahi. Muthima umden dingte tuna Jesu Christa vanga khovah loupi tah imu nauva hi, koi chun atahsan ham, koi chun Jesu Christa chu anei ham ti chu eihon alam jot dan a ihet uve. Khomu chen lou khat lam jot jong kasei tan. Lamka sunga light ahung louna a konin muthima lam jot khat in lam ahei ding dan, lam ajot khel ding dan, kongbula akita ding, thingphunga akita ding, mi gehna a kitat ding, hitabang tamtah um ho chu tunin light ahung lhung tan Lamka khopi sunga. Hichun jan jongle iche jongle navah tahtah na kichen akikisut tapoi. Hitabanga chu chonsetna hinkho ina man laitah uva, agilou pan muthima ina chenpi laitah uva Jesu Christa chu hung penga tuna eiho ihung lhatdoh u ahitan. Nanopna napeh a ama chu huhhingpu le lengpa nakisan le, nang hi muthima um nahi tapon, vah a chu um nahi tan. Hia chu muthima umden talouva khovah a vah le nahi phatna chu nalam jot chu keihon kamu thei diu ahi. Na insung min amu thei ding ahi, ama hi vah a lam jot ahi ti chu. Ama hin khovah anei tan, Jesu Christa chu akisan phat in, masanga ana kisuhna ju, masanga ana kisuhna kua, masanga ana kisuhna ju, khaini, talap, ipi ham ibol thei ho jouse, tunin Thangchan hiche khovah loupi tah chu akisan a, sunga vah achen phat chun neh ding neh lou ding ahetan, tunin vah chun Thangcha aumtai ti non nahet u ahi. Kei kiphong kahipon, kei kisei kahipon, kahin dan ahi nahon. Ipi ti lam ajot a, ipi anei ham Thangcha in ti chu nahon nahetsau ahi. Hia chu tunia masanga kachena lampi, muthim lampi, love song sahna, ju donna le kua chua chena ho, hitabang lampi kisuhdongna thei tamtah ho a kona, tunia vah loupi tah Pathen in achapa changkhat Jesu Christa ahin sol chu kin kakisan lut a, hiche pengthahna nopna a chu ama chu kakichoh a, tahsanna a ama chu kakichoh phatna chu kei hin vah chu kanei ahitan. Hiche vah chun ipui a tunia hi nangho kisuhna, ahilouleh mi pengthah lou ho kisuhna ju le sa, churup khaini kua, kani lei kiti ho a chu kisu talouva tunia Thangchan jangkei a Zion khopi kajot theina. Hiche chu tunia keima vah kahi, keima vah nuisat vah kahi, tipa chu katahsan a, ama chu kakipuisah ahi. Sopite, leiset a vah bei in aha e. Hiti gol chun, insung uva, eima mimal a vah chu lhunsah u hitin, khovah chun vah leu hite, ti hi iseidoh nom u ahin, muthim le khovah kikheh a kikheh ahi banga chu, mi pengthah le mi pengthah lou akheh a kikheh ahi ti chomcha iseidoh u hintin kasopite. Pathen thu jong kahung houlim nom jin, kapuhnatna ho jong tamtah aum jin. Pathen thu ahin, lhagao lam ahin, tahsa lam ahin, kapuhnatna tamin. Kisei jongle la, eitobang imacha hilou khat in, hiche thu sei ding jong tia kakiphatlamna chan jong aum jin. Hijongle tuni video ve un lang, Pathen in nahoupi a, aphatchom ahile aban video ho jong, hitabang ho jong ana sem kit u hitin, kihoulimna tiu tena, hitabang thuseina ho jong. Ahi chu eihi lasa akihin na. Ma khat lanin, Camp Crusade ho ana kou thu ahin. Eihi lasa akihin. Thu hin mo seisei ding jong hi min tulai hi Bible simlou hin thu jong sei hih uvin atina kom jong um ji ahi jin. Kiphatlam jong um jin thusei hi. Ngaichatna neitah in ko ho koma kidinga kisei ji thu ahin na. Jongle tunia kiphatlam lou hila, Jesu Christa chu vah loupi ahi dan le, keima vannoisal vah kahi ati dan chu Bible chang thum iti dem. John bung 8 chang 12 ahin, John bung 12 chang 45, chule John bung 1 chang 5 na hoa, muthim lah a khovah loupi ahung lut a, hiche khovah loupi hung lut Jesu Christa chu Thangchan kakisan a, lam kajot dan a kona neokhat ikitilkhou u ahin kakipah e, lai hung jong ikipah uvin, lai hunga ikipah uva ikichop liu gu hilouvin, Jesu Christa vah loupi chu isung uva hin lutsah leu hen, lhagao hinkhoa jong hi ikichop liu a ikipah diu hi kamu geh gu in. Hichun pengthahna nei nailou hon Jesu Christa kisan lut u hitin, lai ahunga ikipa sanga ikipa jo ding ahi ti hi tilkhouna chomcha kahin nei ahin. Seikhel kingaidam ute, isei khah u Pathen in bonchauva dingin mal eisompi uvin tin phatthei bohpi tauhen o, kakipah e. Damsel a ikimuto kah lai seuvin nabonchauvin suntin chibai le jantin mangpha.